Peninga kitai betemu baru beruai channel Panggau Libau TV baka ke sekali tu. Nyadi aku bisi datai enggau siti cherita. Cherita ti udah tembu dikarang aku empu. Aku enggai nyebut tajuk iya lagi kita empu meh nemu nama tajuk iya. Aram aku mai kitai tama ngagai dalam dunya Panggau Libau TV. Bisi siti rumah panjai ti betuai ke tuai rumah ke benama Tagan. Tagan tu ko cherita iya balat amai tusah ati ketegal seduai bini remi alu nadai bulih anak indu. Ada siku peda lelaki ka. Ada siku peda lelaki ka. Tagan. Nantu nangi tang bini remi nya ke majak sebana ba iya ka kanak indu. Nyadi seduai bisi anak lelaki dua iku. Siku ke tuai ke benama Tegang. Siku ke biak ke benama Jabing. Umur aku tu nyau ga majak tuai apai Igat. Kati baka ti tua ngiru anak indu ka nuan? Pia ku tanya remi malam nya maya seduai tagan ke gali betilam seraya ke nganti mata ke deka tinduk. Emm. Barang ku iya mih ndai igat. Aku nadai bantah. Tani ku nuan. Nuan keran ke anak indu. Tang kada orang ka nyali tua anak ti sida bisi anak indu deh. Ti bisi manah meh nya ti nadai. Aku kasih ninga sebana nuan belama lama ka ke anak indu. Pia ku Tagan ga bejaku sambil murus pala bini iya. Arap ke bisi meh orang ka meri tua. Nya ngepan Iban udah sedia ka aku sigi ungkup anak indu tua nya. Nya barang sereta gari aku sayau amat ti nadai anak indu ngena nya ila. Ti tua bisi anak indu. Aku ka ngajar iya beranyam, ka mai iya mansai, ka mai ngiga lauk daun babas. Aku ka ngajar iya nampi, ka ngajar iya nutuk dubi, ka ngajar iya betenun apan nama semua meh pengawa kami ke indu ke berumah ditu. Pia ku Remi. Udah nya lalu nadai dinga Tagan agi bini iya bejaku. Sekali peda Tagan pejam mata Remi mun udah tinduk Remi nya tadi. Pagi nya Tujang seduai Jabing tumu udah nurun ke umai kin laban ka ngambi kayu api. Bisi sepun pun kayu getah sida iya tumbang pangka ke nyitar empai lama. Tambah mega kayu ba para nyudah mimit da agi nyuka abih da seraya tujang ke ngerepik kayu api dia tadi. Dia Jabing lalu limpang kulu kin nya ngabas bubu ke tan apai iya kemari. Laban sebedau seduai ke berangkat tadi dia apai iya Tagan bisi mesan ngasuh ngabas bubu ke tan nya bisi ngiga hari nadai dabas. Datai Jabing ba bubu. Dia, maya iya ngangkatka bubu nya tadi, dia Jabing tak bisi meda. Bubu ke ditanka apai kemari tak bisi bulih siti tajau mit dipeda Jabing. Tajau nya enda besai. Kira ke mesai buah betis kitai besai tuai tu meh. Lalu tajau nya Bisi penutup iya dipeda Jabing tutup ngena daun lemba tanchang ngena randau melabu dipeda Jabing. Alit ati iya. Ikan gerama tauka take nadai dipeda tama dalam bubu nya enda baka selama. Indah ke daun kanyut ari ulu pan nadai tama ke dalam bubu ke iya. Nya te kemai Jabing tu alit amai ati. Meda pia, ulih ke Jabing meh tajau mit nya tadi. Engkah ke ba dalam raga iya begadai-gadai. Dah nya bubu tadi alu dibuat iya. Datai ba langkau kait ke ba baruh langkau. Peda iya ka iya tegang udah ga tembu ngerepik kayu. Selabit seduai iya dua iti penuh. Penuh tanchang laban kayu api ke udah direpik. Bah ni ikan ulih bubu deh deh. Pia ku Tegang nanya Jabing laban ika meda siku nya ke nyepulai puang. Ooh tu ukai ikan ulih ku tu aka tang meh nyu bulih tajau mit siti aku ba dalam bubu apai din tadi. Pia ku Jabing. Seduai iya sama duduk baruh langkau dia seraya ke nginsap. Ngirup ai muai ika sebedau ke mupuk mulai kediri legi. Tajau ni meda iya. Pia ku Tegang. Dia Jabing ngemansut ke tajau nya ari dalam raga iya lalu nyua ke tajau ngagai aka iya Tegang. Apu raya penyelai utai tu. Nama udah buka deh tangkup tu tadi bisi meda nama tai ba dalam nya. Pia ku tanya Tegang ngagai madik iya. Bedau ah. Enda berani aku muka nya. Ti dih berani buka dih meh nya. Pia ku Jabing. Emm eh awak ke simpan baru ba raga ti dia taruh dia baru. Legi nyuk agi apai awak ke iya muka nya. Laban tajau tulih bubu tan iya kemari. Aram. Pok tu anang ngendang diri peda demo hari nyudah balat nya. Pia ku Tegang, seduai pan nyau ga mupuk ngejang ari langkau umai dia bela mai selabit ke penuh laban kayu api. Datai di rumah, indai seduai remi sigi udah tembu berapi tengah hari nya. Sida iya empat lalu ngintu diri merarau makai ga. Dah ketembu makai. Nya baru sida iya sama ga duduk betunga ba dapur dia tadi. Duduk betunga seraya ke nginsap sambil ngetat perut ke udah kenyang. Agan apai seduai bisi dia bedau angkat agi nginsap. Peda enda lama indai sida remi udah ketemu basu tempun ai dia. Nyadi Jabing tu bejaku enggau apai iya. Apai, bubu ketan di kemari nadai bulih ikan nya apai. Meda nadai bulih. Lalu dibuat aku ga bubu di nya dah kait ka aku baru langkau kitai din tadi. Pia ku Jabing sambil ngulung ngisap dua rukuk iya. Ti nadai bulih ikan. Nadai ko enggau menyadum. Engka ai bedau ka menya ila enti aku bisi kumbai ngetan iya baru ga. Baik agi bisi lauk ke bukai nyedia. Pia ku apai Tagan nyaut Jabing sambil nyirut kinsap iya. Tang taja pia apai bubu ke tan di kemari nya tak bisi bulih siti tajau mit apai. Tajau nya bisi dibai aku dia nangguai ku ngambi iya dulu. Pia ku Jabing angkat lalu ngambi tajau ke taruh iya ba dalam raga nya tadi. Ninga bubu nya tak bulih tajau mit. Ada enda tegepang apai seduai indai ninga utai ku Jabing nya ku jerita. Dia Jabing ke angkat ne tadi lalu ngengkah ke raga bemua apai dia baru. Dia deh Jabing lalu nyua ke tajau nya ngagai apai iya. Peda tagan amai, amai tajau mit. Ambi iya. Nama tudah tebuka seduai tangkup tu igat? Pia ku Tagan nanya Jabing seduai Tegang. Bedau apai. Asuh ku buka ka Tegang enda ga berani. Aku enda ga berani muka tangkup nya. Nya kebuah mai nya kitu awak ke nuan muka iya mah apai. Pia ku Jabing. Aku enda berani muka nya apai. Laban enda nemu nama utai ba dalam dia. Pia ku Tegang ga nyaut apai iya laban Tegang tu duduk sepiak apai iya sambil nginsap. Ninga pia tadi dia apai Tagan pan lalu muka tanchang randau nya tadi. Lalu ngarika daun lembak ke dikena nutup mua tajau nya. Udah nya tilik tagan utai ba dalam tajau nya dia. Dia tagan tak meda. Bisi siku anak mit. Mit ku jerita baka ke baru ada nya meh. Dibap ngena puak kumbu tubuh iya. Pala iya aja enda dibap ngena puak kumbu. Ndai, nama iya tak mensia dalam tajau tu deh. Pia ku Tagan. Ninga nyeta mensia, dia deremi pan lalu ngambi tajau nya lalu tilik ke dalam kin amai iya peda ita siku anak mit. Lalu ambi remi pansut ke iya ari dalam tajau nya tadi peda iya anak mit nya benung tinduk jenak. Nyeh. Dia remi meda buah pua kumbu ke dikena malut tubuh anak mit nya tadi tak bebuah ke kara jangkit. Dia remi lalu nemu iya. Oh, bisi orang ngempu anak tu ti pia. Laban ari gaya pua kumbu tu, sigi dikena kami ke indu besandik ke anak mit besari-sari ti bisi mindah. Reti nya, anak mit tu sengaja danyut ke indai iya tu peraba ke aku. Pia ko remi. Dia remi alu muka balut pua kumbu entadi ke malut tubuh anak mit nya. Dia remi tak meda anak nya tak indu. Nya meh remi ko jerita alu gaga enggau sabak-sabak sambil merap sambil nyium anak mit entadi laban iya ke sigi udah lama ingin ke anak indu. Nya meh tagan. Tegang enggau Jabing tenyum bela tekenyit enda tepansutka jaku laban enda ngadang sekali utai ba dalam tajau ke ulih bubu apai kemari tak mensia anak mit indu siku. Uhh kitai nganti dua tiga hari tu ti nadai orang datai ke rumah kitai ngitu ngiga anak iya nya ka penda lalu diru kitai manak tu. Pia ku Tagan bejaku enggau bini iya. Bini remi ngau ka aja sambil gaga bayar manah mit indu nya tadi. Nyadi ko jerita, seminggu pengudah nya nadai orang ari rumah bukai bisi datai ke iya ngiga anak mit sida lenyau. Nyu dua minggu nadai ga. Meda pia tadi dia Tagan seduai remi lalu ngambu anak mit indu nya nyadi ke anak seduai iya. Anak indu nya tadi pan lalu diberi remi nama iya Sian. Aaa nama deh Jabing seduai Tegang nyu bisi menyadi indu diatu ke benama Sian. Nyadi Sian tu ko cherita. Nadai beleman iya besai laban pemakai sereta utai ke dikena meruan bisi mega magang. Baka pemakai, sebut aja nama teka dempa iya, dia madi ke laki dua iku nya jabing enggau tegang lalu nurun ke tanah ngiga ke iya. Datai di rumah, indai remi pan lalu manduk ke iya. Baka utai dikena sigi lengkap genap memagang enggau sian. Nadai pungkang. Nadai ketimpang laban indai remi sigi udah nyediaka iya utai memagang. Sian tu ko jerita, iya nyu ngangkatka diri dara. Iya bajik penapat tak nadai sida serumah nya ngemajik sian nya maya nya. Indai iya remi agi dara suba pan enda talah ke pemajik sian tu ko jerita. Remi sigi nadai ninggal ke sian ti mansai maku nubu baik belama-lama enti mindah ke tanah pia mega ba rumah nyumai pengawa rumah neng sigi dajar remi magang-magang. Lebuh maya ke nadai pengawa beranyam nenun nganyam meraga tikai sintung abis dajar remi magang-magang. Tang penyamai remi ngajar sian tu tadi, sekali aja iya ngajar dia sian lalu nemu nadai nanya remi agi. Bisi ke alai alit ga ti remi tang iya enda ngemana ke utai nya. Nya alai ko jerita, nyamai amai sida sebilik lebih-lebih agi remi nadai kiruh ngereja pengawa dapur agi laban sian sigi tau dikandal ke iya ngereja pengawa nyumai ba dapur. Gaga chukup gaga ati remi tu ko jerita. Tepantup ati iya laban udah bulih anak indu. Kitai mega nemu bala peninga bilik tuai rumah sigi mayuh keresa lama-lama ku jerita. Baka tajau, chapak, baku temaga enggau mayuh utai ke bukai. Nyadi bisi deh malam siti dia sian benung duduk ba bilik besai dia. Nembu ka anyam sintung iya siang hari tadi mekang-mekang ke nya ka tembu da. Pegila baru ngasuh apai iya mingkai ku ati iya. Nyadi Jabing udah nurun begiga ke pama bulu din enggau bala bakih iya malam nya. Tegang udah mulai ke diri ngagai panggau peninduk iya kin. Indai seduai apai agi duduk beruai nunga bala ke bisi beruai dia. Dia deh sian. Tak tekenyit iya ko jerita. Bulu pegu iya pan lalu nyeregu maya iya ke duduk ba bilik besai dia tadi nganyam rintung nunga lampu temaga. Laban timpa ke dikena indai remi nutup mua tajau sida ke pemadu besai ba teluk dinding din tak nemu labuh kediri baka ke bisi orang sengaja muai iya. Neh. Peda sian ari alai ke duduk tadi timpa enta bebelat betikai dia. Eh, nama utai nya? Ku sian. Lama sian tu ngenung nadai orang ga enggau iya ba bilik besai dia. Tang meh bekening ke timpa tajau nya tau nemu labuh kediri. Meda pia tadi. Angkat deh sian tu tadi alu mai lampu kelita nya kin. Peda iya ari alai ke bediri nya dia iya tak bisi meda jari orang tak pansut ari dalam tajau nya ko cherita. Jari nya baka ke ngepai-ngepai sian ngasuh sian tu kia. Tajau nya besai, tinggi, nyuka sama bela peninggi enggau sian nya, ku jerita. Tajau nya suba, ulih apai iya tagan maya bisi siku bansa memaluh suba. Ngambu apai ke menyadi lalu meri apai iya tajau nya ke tanda bambu diri menyadi. Nyadi sian tu degi-degi ba alai ke bediri tadi lama degi-degi alit ati iya kakang-kakang ka mansang kin tau ke enda. Tang jari ke pansut ari dalam tajau nya majak ga ngepai-ngepai iya. Ka sian tu ngangau kaka iya tegang enggai agi ngachau siku nya laban ke udah tinduk laban ke dibai lelak. Siang hari tadi sida iya apai nebang kayu dikena ngaga perau. Meda pia tadi, tak alu mansang meh sian tu ngagai tajau ke pansut jari ngepai iya tang tubuh nadai dipeda. Sereta sian datai dia, dia lalu betunji nguji nenggau utai ba dalam tajau ke iya ngena lampu kelita nya tadi. Tilik iya utai ke dalam tajau dia dia sia enta meda tajau nya tak puang neh. Ih nama ku bisi meda jari orang pansut ari dalam tajau tu tadi deh. Nama deh tu tajau tu tak puang deh. Kini ke penunga orang ba dalam tajau tu tadi. Pia ku Sian. Meda pia iya lalu ngambi timpa nya baru tangkup ke baru ga ba mua tajau nya. Udah nya Sian lalu nyau ga pulai baru ngagai alai iya tadi nampung anyam sintung ke nyentuk ke tembu. Malam nya maya tinduk dia Sian. Alu bisi bulih kenyap iya ku jerita. Ba kenyap sian maya nya beketu. Iya tak ngasai kediri benung bediri degi-degi nunga tajau ke besai nya tadi. Ba dalam kenyap iya dia tajau nya pan alu bejaku enggau sian. Anak aku sian. Nya udah besai, nya udah dara medi diatu endu. Pemajik mua di murih amai ke mua indai ti. Aku meh ke ngangau ke nuan tadi endu. Aku sengaja ka madah kediri ngagai nuan. Aku diatu nyu bisi diau ba dalam tu. Anang nuan irau endu. Enti aku udah bulih alai diau baru nganti nuan udah bulih indai baru ila, ila aku deka mai nuan endu. Pia ku munyi nyawa nya bejaku didinga sian nyawa bisi tubuh nadai mina tajau aja ke dipeda iya. Udah nya sian pan lalu tedani. Pagi nya tembu sida ke makai pagi dia sian lalu nusi ngagai sida sebilik madah kediri meda timpa ba tajau nya tetau labuh kediri lalu madah ke jari ke pansut ari dalam tajau nya ngepai iya lalu nusi ngagai sida iya nama kenyap iya demalam. Pengudah ninga utai ku sian nya tadi dia tagan balat enda nyamai ati. Iya penalu ngasuh jabing seduai tegang undur kili kin ngambi manang rebuam. Malam nya nadai beleman sida sebilik lalu belian ke kenyap sereta utai ke dipeda sian kemari. Benung manang rebuam kediri ba dalam bilik besai dia tadi ku cherita. Semua sida sebilik duduk deruai memagang enggau sida serumah ke bukai meh. Dia deh manang rebuam tak meda siku nyumbuh tunggal tak pansut ari dalam tajau nya ko cherita. Burak bulu iya pala nyumbuh nya lalak. Nama kebuah deka muru aku ari dalam tajau tu? Tu sigi alai aku diau. Bilik tu bilik alai anak aku diau. Pia ku nyumbuh tunggal nya bediri ba mua tajau nya tadi. Ooh salah di unggal. Tu ukai bilik di tajau nya mega ukai sarang rumah di. Ti dingai pansut ari dalam tajau nya enggai ninggal kesian ba dalam bilik tu. Ka penda aku meh muru di. Pia ku Manang Rebuam nya. Tak baru udah bejaku munyi nya Manang Rebuam tadi peda nyumuh tunggal nyepan. Alung kechit, alu ka ngerekak, ka nerekam Manang Rebuan nya. Tang meh tebedau sempat nyumuh tunggal nya terengkah ba Manang Rebuam, dia da jari Manang Rebuam dulu agi ga nyintak ilang iya alu kedar ke iya. Pantap iya betul bendar alu kena perut nyumbuh tunggal nya tadi, ko cherita. Nyepi perut eta telih laban mata ilang manang rebuan dia nyumbuh tunggal tadi pan alu nyau ga belawa engkechit mulai kediri ngagai dalam tajau kia baru. Dia deh jari manang rebuam sempat ga nyapai kaki nyumbuh tunggal nya tadi tang laban ke udah dibalut darah dia deh jari manang rebuam nya licin. Alu ngujung ke nyumbuh tunggal nya tadi pan alu tebelecut tebeleka ari jari iya. Dia nyumbuh tunggal nya lesap alu ayas nadai dipeda manang rebuam agi ba dalam tajau dia. Dia deh manang rebuam lalu ngasuh tagan enggau anak laki dua iku nya mechah ke tajau nya. Nyadi sian pan lalu dipagar manang rebuam. Bilik sida iya pan mega dipagar manang rebuam memagang. Lebuh maya orang ke tinduk ba ruai dani pagi nya, begau sida iya meda ruai sida tagan tak bisi darah. Darah nya datai ari kaki tangga tengah laman nyin niki ke ruai kia. Tang nadai ga darah nya bisi dipeda tama ke bilik kin dipeda sida iya. Dia manang rebuam madah. Nyumbuh tunggal nya bisi ka datai napat ke tajau alai ke endu belalai ngelama tu. Tang tajau nya udah pechah demalam. Lalu iya enda ulih tama ke iya laban bilik tu udah dipagar aku. Dipeda kita bilik meh tu tang dipeda mata nyumbuh tunggal nya tu batu besai siti. Nya alai iya ngumbai salah alai endur iya niki lalu iya deka pulai enda kitu agi. Pia ku Manang Rebuam. Ba tusun kedua, aku deka nusi ke kitai nama ga kebuah buyu antu nyumbuh nya tadi majak madah kesian nya anak iya deh. Nya. Perasan kita bala peninga. Lalu enti buyu antu nyumbuh nya amai buyu ke suah dinga kitai ngelama tu ke ngachau ke nunang indu dara tauka bini orang. Nama ga kebuah iya enda ngachau tauka nunang sian nya deh. Uji enti kita ninga iya pulai baru senentang seduai bejaku tadi dia iya bisi madah sian nya anak iya. Semua saut ngagai tanya tu deka aku tusi ba renggat ti iya kedua. Bala peninga, renggat keterubah dilengka aku naka tu, kitai deka betemu ba renggat ti kedua nyaja ari aku. Terima kasih kita udah mending nyentuk kami tetap tan 16 enggau Panggau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita semua. Bye bye.